c'est l'hostilité dans l'environnement. Ce n'est pas propre à Sidi Ben Abbas, c'est propre dans le monde du football, dans la société, et quand même le leader. Donc voilà une année, ça fait une année qui nous a quittés, d'où l'organisation de ce même تنظيم هذه الدورة بحضور شخصيات كبيرة تاع الوطن لعباء قادمين والسلطات المحلية منها سيد الوالي شيخ الدائرة المنتخب بالشعب النواب إلى آخره. اسمحوا لي باش تجي في نوميسيون. Donc ce Besnada, il a été techniquement derrière la réussite de plusieurs accessions, plusieurs retours du club. Parce que de la nationale 2, les techniciens le savent, c'est le bourbier de la nationale 2. Pour revenir, ce n'est pas. En une année, ils faisaient revenir le club. Et ça, c'est une mission, c'est un honneur d'avoir ce palmarès. Indépendamment de la Coupe d'Algérie de 91. Qui était à le 2 mai 91. Au Sénina, plusieurs décades, depuis 56. Ouine Ben Abbas devait jouer la finale de la Coupe d'Afrique du Nord contre le colon d'en face. Je dis le colon, Ben Aoussine c'était des colons, mais ils avaient un club qui s'appelait le Sporting. Il était plus huppé matériellement. Ndina Ben Abbas était une ville duel. L'Arab, Jiha Shamalia, ou l'Européen, Jiha Janoubia. L'histoire retiendra le mouvement nationaliste parce que le club en est un. Et il y avait un des meilleurs joueurs du monde que le dirigeant belabésien a ramené. C'est l'Arbi Ben Barak. Qui jouait à côté de Jazz Begrahner, le grand pointu fictif Ben Dimler. Et les autres survivants, c'est Kibir Abdallah et Petit Abbas de son vrai nom, Hamada Ben Abbas. De l'équipe de 56. Oui, on a perdu l'année fait le marhou Dewaji. Il est mort à l'anniversaire du club le 7 février 33. C'était parmi les derniers suivants de cette équipe. التتويج تاع 56 ما تمش لان قرار تاع الاتحاد الوطني الكولون بغاو يغشوا صح التعبير pour faire qualifier un joueur. Il y avait une réaction dans la ville arabe, dans la ville قرابة خاصة والضواحي تاعها. المستعمر قرر باش جبهة حلوان قرر باش تخلى على هذه. من تم حتى ل 91. دونك لاسبيراسيون كانت كاينة من 91. ها اليوم troisième demi-finale consécutive. Ça c'est il faut rendre à César ce qui appartient. C'est l'équipe construite par Besnada. C'est l'entraîneur ramené par Besnada. Ça, c'est l'histoire. Personne ne peut l'enlever. Tout le mérite dans ce renouveau du club revient incontestablement à Feu Besnada, l'une des figures de Pro de Lesambert, l'un des dirigeants qui ont marqué de l'indélébile empreinte, la glorieuse équipe de cette équipe, connue pour son dynamisme débordant et sa remarquable vitalité au service du club. C'est vrai, il est ça. Faire une vingtaine de voyages, faire Ramadan pour aller à la CR, c'est bien ça. Faire Ramadan, il faut le faire. Faire Ramadan, il y a un nest objectif, العائلة تاعها بنسير في رمضان تسعيرين يقول له كنت جيلاني يقول لك كنت في الجزائر في سيدنا رمضان. هذا غير حليت قوس. Ça n'engage que moi. Monsieur le DGS peut en témoigner. Vous l'avez accompagné, vous l'avez connu, vous avez travaillé ensemble, vous avez le mérite parce que la stabilité مليحة في كاع الناس علاش je vous ai cité. Ça ajoute أنا نجتهد personnellement. Bachelier en 72. Le défunt se destine à Toronto pour les études en agronomie, avec un court passage à l'ITMA de Sidi Abbas. Il rejoint l'ITA de Mostaganem, où il décrocha son ingénierat en agronomie. Major de promotion, Feu Besnada intègre la prestigieuse école militaire de chercheurs, avant d'entamer son périple académique à l'université de Volga, de Saratov, capitale de la Volga en URSS. Puis à Budapest, en Hongrie. De retournage, il a fait des études en sciences économiques, mais pour pérenniser une mémoire, il faut voir toutes les facettes. On ne peut pas ranger, le حضور كاين المراسم كاين البروتوكول نختصروا
il a fait une maîtrise en linguistique puis la Sorbonne. La Sorbonne. Il achève son cursus à chercher en déclenchant un diplôme de 2e degré en sport. Aide-de-camp du colonel Mohamed Saleh Hiaoui. Proche collaborateur de feu Qazi Merbah. Donc il a côtoyé d'importantes sommités à Jazair Habiba de Jazair. Le Zeda était en première ligne de la campagne d'Amgala. En 1975, lorsqu'il s'agissait de préserver l'intégrité territoriale de l'Algérie indépendante et républicaine. De retour à la vie civile, le défunt s'engageant aux côtés des jeunes cadres saginois a posé les jalons d'industrie industrielle. Et là, c'est l'UAB de Sidi Ibrahim, l'ONAB, jusqu'en 1984. Ses aptitudes managériales et ses capacités intellectuelles exceptionnelles ont fait de lui un expert qui a été très tôt investi. Il a été à Dunkerque, à Londres, à Santos au Brésil. Ça, c'est l'ambassadeur qui a gêné l'Iqtisadi. Son expertise en la matière avait permis à l'État, de l'avis de ses collaborateurs, aux nombreuses entités publiques, ex-SEMPAC, CCLS, ex-Europe, d'affiner leurs techniques d'approvisionnement au plan international. Ça, c'est un volet, c'est un indice qui est peut-être même méconnu pour certains de nos concitoyens, notamment même de ceux de l'Abbas. Que dire des gens qui sont venus de loin, assister à ce mémorial. Au milieu des années 80, il est de nouveau de retour en Algérie, où il est missionné par les pouvoirs publics de faire superviser la construction des nouveaux silos du port d'Oran, l'unité de stockage de Ouattila et de Ain Wissi, de Mostaganem, ainsi que plusieurs circuits de transformation céréalière à l'ouest, au centre et à l'est du pays. En 1991, ça c'est le volet technique, il sera l'artisan de la consécration de l'année. C'était une année où c'était une année où il était la pluviométrie qui maintenant, mais il y a un aspect, les petites catégories de l'équipe étaient ouvertes à la Coupe d'Algérie, où là on s'en finale. Celle des cadets, des juniors et des seniors, c'est-à-dire le vivier de la médiane, ce qu'on appelle maintenant la formation, où les coupes d'Algérie, qui maintenant فريق بالمناسبة متأهل لسوي 14 ans plus tard, Beznazi, en sauveur, en mission commandée pour sauver l'équipe. Il contribue à l'accession en 2005, c'est Bagdad Ben Issa, il n'a pas hésité à être avec Bagdad. C'est Bagdad Ben Issa, il a fait des témoignages, comme beaucoup d'autres, ils ont fait beaucoup de témoignages sur des facettes inconnues. Il ne peut pas parler parce que l'histoire est à écrire. Bon, je m'arrête là. Je demanderai à tous un peu de patience parce qu'on va continuer le programme. Shukran. Bien sûr, si Besneda, comme il a qualifié un de ses amis Sbah, lui aussi par Amri, que le Besneda c'est un bulldozer. Il ne recule devant rien, ou ne s'y rapporte, il relève pour les opérations commandées. Isna en 91 et en 2018, si de loi leader un vœu, il a les deux équipes, seniors et moins de 16 ans, ils retournent là, Inch'Allah, ils retournent là. On continue par 5 minutes d'un petit enregistrement, une petite vidéo sur la vie d'Alma. وصلنا نعتذر طلبوا من العائله تاع بسناده على راسهم محمد قوم كبير كلهم يجوا كاين تكريم العائله مثل فاميل بسناده العربي وين؟ كريم
شاشة même les petits-fils. Même les petits-fils. Ah, كاين شاشة. ولود ولادو. Monsieur le PAP, تفضل. الله يستعين. شويه الصوت الله يفتح عليك طبقتها عليا نقدم au nom du FC Oran. Le football, c'est des relations. وكل الحضور مرحبا بهم مرة ثانية مشكورين. سي خدام بريزيدون دو لابي دو سيداتا. سي عطوي مدير تنفيذي في القطاع البري و عضو اكزيكتيف المجلس الشعبي البلدي. أظن مع الجرير في العمدة الأولى أو الثانية. أوتيل بنيتانا سي يوسف يتفكر في مكان سي بن بدل اللي راه مشغول بعرس تاع البنت تاعه، كان باغي يحضر لكن عنده عرس تاع البنت تاعه. يتفضل المدير اللي نكرموه ونشكروه لأن حللنا البيبان تاعه زيرو بينا الفولدو. à tous ces espaces hôteliers هذا وكل les espaces هذو. Ceux qui ne savent pas et en particulier qui le sait, le stade est de تنظيم المساعدة للفريق ماشي الأشخاص يفوتوا. سي لو كلوب كي ريست. سي مازال سيرفيس دو سبور dans les petites catégories. Un très bon club de l'ensemble. القضية تاع لي 6 points سي اون افير. عجبك سي؟ صافي عجبك سي؟ نيابة عن سي حسناوي. سي حسناوي اللي كاع ما ننسوش الخير تاعه بور ليكيب سي اون فيريتي. مسيو مروان اربيتر كبير. Monsieur Belfort et Melari. شكرا. دعاء تقبلنا الصحة للإمارات وكل أمراض الجامعة. D'Algérie, ancien joueur du club, c'est lui avec Abdi Zidani. Wahda Hotel, Choubine Piotr.
parce que كان un trio. Choubin, il a accepté d'être élu dans la PC dans les moments difficiles. هادو التمريرات اللي قبلوا المسؤولية في الأوقات الصعبة. حاج خلادي حضر مع l'équipe en 66 Coupe du Monde وزفت تربية سامبير l'arbitre ancien cadre de la Sonelgaz. صباح كان معنا جيلالي وكان معنا خويا. Le représentant de Nahar. Sénateur, ex-sénateur, expertisé, UNJA de 75, 79, 81. Monsieur Majid Jaber, représentant de l'HDF, هذا هو خونا عباس، أنا عباس. العباس هذا. جابر عباس, l'HDF, c'est une chaîne très suivie pour les sportifs. صاحب عباس. صاحب المولود هذا عنده ولد. C'est l'information. الله يرحمه محمد الزريبة هذه. Monsieur Chibani, avec le Ralia de Mascara champion. Donc نشوفوا كاين معسكر كاين الجزائر كاين بورجوالي ما شاء الله يا بشير العباس خاوي حمدي شي رمضانيو سي ان سوفونير من دي فولكلور et l'interquartier. L'interquartier, c'était la périphérique. سيدة جليل. Section jeune. سمون ماشي لاباس. هذه هدية من طرف المولودية تاعها. يمشي ودور. يمشي ودور. من خلال سي مسيحة ناصر. يمشيو إلى يسخن بالعباس هذه. والبريبارياج معاه. إن شاء الله إن شاء الله. إليا جلدي. Je demande, Monsieur le Wali, d'honorer une personne avec nous. Monsieur le Wali, celui qui a pensé à Monsieur Zidali Beslada, il a réuni que جماعة هنا غير متطوعين, c'est Monsieur Abbas Magharbi. Monsieur le Wali va lui remettre un petit présent qu'il gardera chez lui pour pérenniser ces moments intenses de souvenir. الله يرحم جميع الناس وكاع الناس اللي جات من العيد مشكورة ولا كان دي زوميسيون بروتوكولات سمحونا. Je dois nous sur place, il y a un thé qui va être servi. Je dois nous sur place, il y a une réception. Oui. Bien sûr. Suivez, il va faire la lecture de la phrase. Le pari tenu du devoir de mémoire accompli de notre ami Ben Abbas Magharbi à notre frère aîné Besnada Jilani, signé le groupe Besmanet. لما نتكلم يعني على سيد الولي نقول نسجد لله سجدة الشكر وعرفان أن أعطاكم وليا اسمه
حشاني طاهر، يعني دمت وفيا لانك سمعت الحدث وكنت وفيا يعني للرياضه للاخلاق، وهذه المبادره تحت الرعايه الساميه للسيد المحترم السيد الولي. تحيه جماعه الله يحفظكم السيد الولي. ونقولوا لا تنحني الجزائر انجبت المناضل المجاهد فخامه الرئيس عبد العزيز بوتفليقه، هو رمز من رموز العالم العربي والاسلامي ويسحق جائزه نوبل للسلام. يعني هذه من القلب والقلب، وجينا يعني برمز مولوديه وهران بن عباس لانها 90% محبه في الله. اذا كان يعني بوابه للثقافه والحضاره والتاريخ والرياضه ابتسامه العريضه نتاع المرحوم، يعني ما كانش فيها كل من حار العين فانت حي في قلوبنا. اليوم حضروا كل الشخصيات الرياضيه سيد الولي، وانت ما بخلت على اي انسان يعني ابواب مفتوحه، وهذا واجب وشرف. وعندنا يعني السيده المحترمه باش ما نخلوش المراه يعني هكا السيد الوالي، نقول بان المراه في العالم العربي والاسلامي وصلت بفضل مجهوداتها لحيازت على المراتب، بانت وشيدت مع السيد الوالي فعبدت له طريق النجاح. انت اختي وابنتي واخت كل مجتمعنا. تحيه المراه كذلك تبع السيد الوالي. راكم فرط الغبار من زعل خوات العنكبوت على بعض، يعني نقولوها صراحه، لان في بعض الاحيان تكون الرياضه في نفق وتخرج باش تشوف اشعه الشمس، وهذا يعني واجب وشرف دمت وفيا. وبلا ما ننسى يعني المنظمه الوطنيه المجتمع المدني لتقييد المواطنه وخدام المساجد وتاع اولياء التلاميذ. يتفضل معنا السيد الرئيس باش نعطوا يعني سيد الرئيس، سيد الرئيس حسن يعني تفضل حضرات، تفضل حضرات والرياضيين تاع الارض. ونداء سيد الوالي باش ما نكونش مزعج، لان الرياضيين اللي راهم في المقابل عرفوا بلي انسان طيب وابن طيب، انسان بسيط من عائله بسيطه. تحيه للجماعه تاعنا على اللاعب السامح الحاج اللي راه يعاني من المرض وهو في قاعه العلاج تحت السير. اذا بنا الدور باش يعني سيد الوالي هذه من القلب، عرفناك بسيط متواضع، لذا نتكلموا يعني ببساطه بتواضع. شكرا سيد الوالي، تحياتنا. شكرا سيد الوالي. العائله الاسره نتاع المرحوم تقدم الاسره عربي جماعه استاذ بوحجر السيد بوحجر الحاج، يعني روعه. ونديروا لنا يعني صوره تذكاريه تبقى في التاريخ، نقول يعني المرحوم لم قارئ العين. وسيد الوالي بكل احترام الله يسرك سيد الوالي، مادام راني هنا نروح لباهي وهران خاطر رساله نوصلها لوهران. سي بن سناده ماذا بينا يعني الملاعب الجواريه باش يحمل اسم من الملاعب الجواريه، اي ملعب جواري يبقى في التاريخ. سيد مدير الشباب والرياضه بكل احترام يعني بعد السيد الوالي باش يكون يعني ملعب باسم المرحوم باش نخلوا البصمه في التاريخ ان شاء الله، تبقى في التاريخ. ونقولوا شكرا سيد الوالي. تفضل سيد الوالي. تميم بالعبارات الموقف على كل حال واش نقول ما يرحموا عرفتوا لي رياضيور الانجليز سي ان مونيمون ونعتز بما انجبت بلادي من رجال، وهذا رجال تاع الجزائر، الله يرحمه السعيد. الشيء اللي نقول في الطلب الاول اللي قلت لي على على اللاعب راه مريض غلط، الواحد يكون مضروك منا نخرج من القهر وعنده الدار. انا عندي لا اسف على الملعب سي اكوردي، شوفوا لي الملعب اللي قال هذا انا عندي طلب واحد، انا جاي هنا باش نمشي وما احوجنا الى لم يشرينا لانه في حد الشيء المطلوب الى كل هذا نداء الى كل مواطني العباس. عندنا مسؤوليه كبيره، واش هذا مسؤوليه احنا في ولايه العباس، ولكن انا نقول لكم باسم 40 ولايه راه عندنا انصار، عندنا محبين. نطلب انا من اللاعبين هذو، باسكو اللاعبين ماهمش وحدهم في التيران، يا دي سبيكتاتور يا اون بوبولاسيون. انا نلتزم، قال فرحونا نفرحوكم، اما اللي يجوا هذا نزيد نقول هذا انه اليوم رحنا للملعب
مش بالكلمات ولكن بالافعال بالملموس. ان شيك دو 3 مليار 500 واحد من المحبين وكذا جبناه دونك سيونس تونون سي ابوبري وقيلا 1 مليار ولا كونكوريجي لا راني 1 مليار 200. ونضيف هذا انه عضو ان شاء الله بحوله وقوته اتصلت معالي السيد الوزير اخي وزير الدوله الجزائريه انه التزم بان يمد لنا يد المساعده pour la prime نتاع لي 2 مليار 800 دونك لا سيبونسيون هذه 2 مليار 800 pour chaque année دونك يمد لنا لي 2 زاني بقات التروازيام اني العام الثالث هذا كاين بروسيدور ريغلومونتير كاين طرق قانونيه ان شاء الله وعدونا باش ابارتي غدوه ان شاء الله ربما كي يديروا الناس ونرى واحد 5 مليار دونك سي دوك سيستم. نو كاين فيه انا نشكر من لم يشكر الناس لم يشكر الله. انا نشكر على كل حال كل نقدر اللي عندهم لي كروس اللي عندهم احكام قضائيه واليوم راهي بادره خير انه جاوني 4 من الناس التزموا باللي يسحبوا هذا يسحبوا والامل كبير انه هذا نداء لكل لسان فرنك ليكيب يجي عندي. فوالا نتفاهموا نلقاو ان ايشيونسيون نطلبوا راك على كومبرومي لانه هذه المرحله صعيبه بزاف. كي نقول صعيبه الفوق لو مورال دي تروب يكون او بلو. حنا دعونا ربي ان شاء الله نفوتوا لا فينال ان شاء الله. كي نفوتوا لا فينال هاو فيها هضره بعد نقولوا دعاء اخر Je voudrais d'abord remercier l'assistance. Je voudrais remercier M. Loueli pour son patronage, remercier le président de l'API pour son aide, le président de l'APC, sans oublier M. Ryan qui nous a suivis depuis le début de ce mémorandum. Merci à ceux qui sont venus de l'extérieur de la wilaya de Sine Abbas. Merci à nos invités de l'Abbas, merci aux joueurs qui ont contribué au match, merci à toute l'assistance. C'est un mémorial qui se fera tous les ans chaque année. كذلك يزور سي قدور يعني واحد من اللاعبين القدامى اللي عطى الكثير ومتعه للعين فرجه. العائله نتاع يعني نقول العائله تاع بن سناده يعني هو حي في قلوبكم يعني واللي خلى الرجال ما ماتش لانه خلى ابطال موراه وخلى رجال ما شاء الله متعه عطاو الكثير روعه يعني متعه للعين وهذا واجب وشرف. والعائله هذه يعني الانسان اللي صنع الحدث وترك البصمه نتاعو لم يموت بعد يعني هذا وين بدات الحياه نتاعو من جديد. يعني انصار المولوديه وبالعباس نقول يعني الاخوه يعني اليوم كان ملتقى عائلي. اليوم شفنا يعني حقيقة في الحفل هذا الحفل البهيج كان فيه من المولوديه كان فيه من بالعباس يعني مجموعات تبادلنا التهاني تبادلنا الزيارات والجزائر الحبيبه او بامس الحاجه الى ابنائها وبالعباس يعني راهي تمثلنا في كاس الجزائر ولما لا المولوديه يعني تكون في البطوله ويكون يعني تكون روعه متعه ويكون حدث كبير والله ولي التوفيق. شكرا. Bismillah. À l'honneur de cette initiative, on remercie Silwali de Sidi Belabès, les gens les jeunes, les anciens présidents, les organisateurs qui organisent هذا الحفل التكريمي لجماعتنا. وإن شاء الله نترحموا على لو باران تاعنا نترحموا عليه السي جلالي بسناد الله يرحمه طلبوا له الرحمه. وان شاء الله هذه الانيشيتيف كل عام تكون كل عام نديروا ذكرى على جلالي باش ما ننساوهش. سي كالكان كي يكري ليستوار ان شاء الله يقعد في ليستوار وان شاء الله ما ننساوهش ونترحموا عليه ان شاء الله. ربي يحفظكم سعيد. كنا نجي على صاحبي درت في البوست في صح بس ما غادي يعطينا كلمه عاجل اللي بسنا كما تعرفوا انتم مسير كبير جراند ديريجون تاع الفوتبول في مدينه سيدي بلعباس وحقق عده نتائج مع اتحاد بلعباس وحقق كاس الوحده لاتحاد بلعباس في عام 1991 ونقولوا بلي انسان اللي كان يحب بزاف الفريق تاع اتحاد بلعباس.